Thagat eshei maudra nipan. Jehovahda nauna sakadlu maramdi mahakna angakpa thabaksing tawbiri. Mahaki yet thangba khut amasung mahaki asengba pambomna mahaki damag ngamle. Jehovahna mahaki aran kubang khanghanbiri. Mahaki dharma chenba jati singgi mitiengda phongdokpiri. Israelgi imungda mahaki lengdraba nungsiba amasung mahaki thazaba yaba mahakna ningsingbiri. Malemgi aroiba mafamda leiba pumnamakna aikogi ishwargi aran kubam ure. Malem apumba Jehovahgi mafamda harauna laukhatlu, isai launa sak'u. Harauna amasung thagat isai sak'u. Bina khongduna Jehovahgi mafamda isai sak'u. Bina khongduna thagat isaigi makhonga sak'u. Pere singasing amasung yaumachigi makhonga ningthau Jehovahgi mangda harauna laukhatlu. Samudra amasung maduda leiba pumnamakna makhon thoksanu. Taibungpan amasung maduda leiriba makhoinasu. Turensingna makhoigi khubak khusanu. Tingsingna harauduna punna Jehovahgi mangda isai saksanu. Maramdi malembu wayennaba mahakna lak'i. Dharma chenbaga loinana mahakna taibungpanbabu wayengani. Mi pumnamakpu michang mikhai naidana wayengani.